guys, welcome back to my channel again. Kuku Pamei tuang channel zalouna bammei guayna ta kum the how thanmei kaguayna ta rilou de re. Kumna sai hei ni, Rongmei hip hop tuang lu, kum the sa Rongmei rap song ni. Ice Kid khatni Lulu Kamang Gangmei kanei na swloumei tuang lu hei king puni, kumna reaction hei ni sw puni, hei thau hei lyrics tana kum the sa, kum sw nina tu kakhwan vocalist kummei kaguay ti hei king puni ni king na, zau zau khang the. Kumna video hei guaymei simei thau mak ge tiki kahawmei na luai mak gana zau suina zalou bo. Na kahawm swlou khou video, let's go. Na earpiece ta ni na tha tak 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 kalou tho. Kumna kahawlou khou ni, let's go. Ice Kid, Pialakhe, Lulu Kamang Gangmei. Ganv patmei latbang kaganv gaymei khou, nzianmei nang ta ai ningtowna bam e. Hello ha, kum sw nina, nzianna bam tuang kum than tam tana ni break up sw dana bam bam khang ta swloumei tuang lu kum e. Na kakhwan, Lulu khwan na ni kum sw nina, karuk khou khiau khiaumei tuang khat na hang na ni king guay naina bam e. Next, talou talou khou. Bam e. Tat kanmei kaganv guang lak ke, lani ningsing bam sini, nzianmei ai tu pialak ke, nzian kachang nzian e, nuri wai ta ma kumna, nzianmei ai tu nzian e. Kaganv na khat zianmei panty khou tei gutlou, lungcgutna zianmei, rilou dakloumei makna la lwmlou, howmei na ta. Nganv purana swan dam ya. Kaganv akhat khou nzianmei panty khou gutlou ni, lwmloumei kum ta kakuay panty kakuay kat palouna lwmlou e tiki hei kaguay tan swna tan connect twmei tuang kummei de na ni. Gay e, gay e. Tabal khou. How khou neihlamei kahawmei, tiilou the zianmei kaipat akhat swmalou, ryanramei porit akhat tiipanglou, tiilou lungning khou meic zak mulak pari, malakmei zam ni tinailou, chuakmei mai nang khang rui lungning khou thaumei chwn tithak, amit kan makmei kaba, tuatmei lat ni tilwmlou, zauc e bunei kalai mak ge, kidana zauc kaganv kalai, nang khang twna ningmei, dingmei na bammei, kauh thang hangmei zaga, tingpuk kum zianmei kanganv mak, nang ta how. Hei tuang line hei ha nuh ni, kauh thang hangmei zaga ni, tingpuk kum kanganvmei na, katan zianna nzianloumei hei tiki, hei tuang ram nzian da kabam kazi thay ma ni, kum sw nina, nzianmei tia theiduang mahangna, loulou muna tamlou tina, swan tawlou tuang na ni, hello ni, nuh ning e, taw dar khou. Mak khou zangsi timik chu thailak thei makmei, ryanramei zimei khou tii bamlou, lungning kalaimei hu khou na gaymei, sian riuliu ngammei ntumei. What? Hei tuang line tu hou hit swan hak e ni. Ryanramei khatni zimei khou tii bamlou, hu khou na gaymei, sian riuliu ngammei ntumei twmei hei. Twna kum sana kasek kiu thu, kummei tuang ni na hanai tana he, meic guayna tarapmei tiki ni. Kummei sian tana kahawna swmei ni mansei ni gay sina. Tiki aniu Rongmei Zeliangrong khou kum zero tan nai makhang khou sw khou de. Tang ro khou. Okay. King gay de. Kum khou rui chau mukanmei, akhou rui na du ta kanmei, tam pung e thay mak. Tam pung e na ninglou mak tuang e na ni. Tiki. Kum sana nzianmei hei thu ro rui na damcloumei akhat thu nai timei zaeng khou rui na ni, khat ta nzian bam, khat ta nzian bam sini. Thay mak, thay mak nga khat ta nzian bam, nzian bam sini tam dat dat na bam gaymei zu ni nai the. Hei ta de da sw bam ke ni. Than bam ki nang ta theimei, reloumei lat, muzak lak chaklou thiu lak kaguay suaihiam khang nang tei thei rey khou. Asei thu kadat the, ringmei ki theimei kalung khou. Zauloumei dui, kapmei kakhwan rau, kalam chingru kanai, henbelou the, nai bam the lungning khou theimei. Khamlou tisulou latmei, phuplou the chukmei, kandih bang chanei phit tukmei. Banzap pandauh kai nai machang kharui lungthaumei panty, rek dan rui nulou mak anei zianmei. Nang rui nzian e, saloumei lat ta, ningtow dan tan bam e. Kun kawan nge, no pui khwan e ni. Tat kanmei kaganv guang lak ke, luni ningsing bam sini, zianmei ai lu pian lak ke. Nzian kachang nzian e, nrui rui ta mak kumna, zianmei ai lu nzian e. Oh, slow kam zo te. Heikumna, kum sw nina ni. Sai tuang video hei luai mak mu mu khou hei. Lat khat kanei no salou dat ni e. Mi kiu thu, tei a aniu Rongmei, Zeliangrongmei pang khou hei hip hop tuang lam khou kathay, thay makmei azuh na, na lu hei lu pang a. Kum sw nina lat, lu ta lat, lat swna swna swmei a, giantow tang ngam mak bammei azuh ni nai na ni, hei pang ta ni kalam katina sini full ram sini sek sei khou hanlou dam tuang de na ni, catch sw kung mak mak bam ta. Kumna, hei tuang lu hei, king khang king taw kanak khe tiki release sw mei, full release sw pam hei na kanungc tw rana sw pat tuang ni na ni, zaeng khou na. Hei tuang lu hei king taw mei na khou ni thei ni description khou link lou puni, hei taw khou na check out sw lana. Subscribe, like, share lou bo. Kumna na mi tuang Ice Kid tuang channel ta ni support lou bo, Ice Kid tuang channel na rap mak ge. Hei tuang lu nai mei hei kaling hei thu, lyrics video hei Ice Kid tuang channel ma puni tiki, official swna lu audio rana ni khai khou, Entity Records tuang, Entity Records Studio tuang channel khou nai dap ni. Hei tuang Entity Records Studio hei, bro Gadim Gang mei rana ni hei tuang katuang studio hei loulauna bam e. Heikumna thow kumhmei rana lu kummei thow kumhmei rana, film khang voice kummei lu nimei tuang nai thei ni nangniw ni hei tuang Entity Records khou tei guang lana kasiam nu e twmei hei swlou tuang e. Kumna, katuang quality pang hei tei hei meic buaimei Rongmei pang kummei hip hop tuang kummei ta pop song kummei tuang pang hei, meic buaimei rana katuang quality ti hei ni kahangmei na, thuay ni thuay pak hau mei hei swchui ni swchui e. Kumna hei tuang lam swlou tuang the. Kumna mathang tuang video khou hei, video reaction sw ta khou to tuang ta nangniw ni sw taw dat po ni. Kumna kahau hau ta ni ai swlou ni. Kumna, video hei timik khou rammei tu the, like timik khat tang tang hei video hei kuna bam puni. Kaganv rana ai rana free time hei nai tu the ni. Kumna sai tuang video hei thu khou rana nganlou the. Kumna mathang tuang video khou na mak son nganv bam ngai tho. Kumna amu nu mei ho ni like, share ni subscribe, comments twm ta swlou de, suai ma swlou de ta. Okay, bye bye, peace.